Selâm aleyküm, sayğılı ve ürmetli menim halqım, menim cemaatım! Sizge yazam, sizge haber etmege isteyim, Rostov mahkemesinde maña qarar çıqardılar, 17 yıl apiste oturmaq. Bilem ki, siz menim içün çoq raatsızlanasıñız ve tüşünesiñiz. Allah sizden razı olsun. Elbet ki, bu qarar olarnıñ zulumını açıqtan-açıq köstere. Bu qararnı olar gül-çiçek kibi olğan yedi yaşına kelgen babasını bir buçuq yıl toqtamay beklegen qızçığıma berdiler. Bu qararnı eki arslan kibi sabırlı, öz dertlerini köstermegen, amma öz babasını pek sevgen eki, 12 ve 14 yaşında olğan oğullarıma berdiler. Bu qararnı er işini bıraqıp, bir buçuq yıl içinde yollarda yürgen, mahkemelerde yetişip olayıq dep, uzaq qara yollarğa gecelerde çıqqan apayıma berdiler. Bu qararnı hasta olğan anaçığıma, közyaşlarını tökkenine baqmayıp berdiler. Bu qararnı babama, qardaşlarıma, qaynatalarıma, soylarıma, qomşularıma, dostlarıma, cemaatıma, bütün halqıma berdiler. Bu qararnı bütün özüni musulman sayğan adamlarğa, er birimizge berdiler. Ve soñki qanımız çıqamağance berecekler. Bir istegim bar, nesilimiz bizim izlerimizni de körsin, boş yaşap ketmeyik. Epimizge menden ve boysunmağan apislerde oturğan balalarımızdan büyük selâmlar. Allahqa epimiz emanet olayıq. Raif Fevziyev.